ei ütleks, et teadmised ongi ainult selleks, et neid rakendada kuskil töös ja niimoodi. Teadmised on väärtus iseeresis. Teadmised on arengutaseme üks näitaja. Teadmised on potentsiaal. Ja kui me seda haridus jäda nüüd lõpetan, siis ma ikkagi viimasena ütlen siin, haridus on minu arusaamist mööda alati ime. Mitte keegi, mitte kunagi, mitte kuskil ei saa öelda, et vaat mina andsin ja mina tegin selle haritud inimese. Üks hüppab, kardab, jookseb, loeb, puurib, teeb, eks ole, ja ühel päeval on haritud tüdruk, haritud poiss. Teine jookseb samad asjad, loeb ka ja tohma nii kui olini on, mida ei ole teha. Muidugi mingit osa etendavad sünnipärased eeldused, mingit osa etendab see kogeelu, kogemus, teed inimesed, kellega kokku muuda. Ja paljud asjad veel, eks ole, ja kuidagi kujuneb ja ühel hetkel järsku läheb lahti ja hakkab, äkki hakkab ise ennast teostama. Haritud inimeseks teeb iga üks ennast ise. Haritust ei saa keegi teha. Ja ühel hetkel tekib järsku avaneb niisugune mingisugune võtlu, millega kaasneb ime. Nii kui kunstiteos on alati ime. Ega ei saa ju, kunstnik ei saa teha, et nüüd ma teen šedöövri. Ei saa. Lavastaja ka, eks ole, teeb, vannab oma varima, eks ole, et noh, paneb kõdagi ka. Ja ühel hetkel ime, oh, ja siis lumbab. Ja niimoodi lumbavad ka mõned inimesed. Ma olen ette, panen siia igast kindlade sokke ja salle ja mütsid ja kruvikeerajad ja sae ja raspli ja tööriist. Olen maha ja ütlen, et noh, näiteks 5 aastat. Tee nüüd niimoodi, et 2 hommikut oleks. Käib vaatab nüüd, noh, iseb seal ära, siis paeb ühe jala ette, sõidab keskelt läbi, ongi 2. Ma räägin, millal ta teed, mõtle ka ikka nüüd, vaatan nüüd. Mõtlen nüüd natuke, kuidas saaks. Järsku siis, siis ma saan, suureks nüüd keegi. Jõike, ärkan järsku, paned riidased siia ja tööristad sinna. Siis ma kiidan ikka tarkpoolis. Näed, vaata kuidas said. Aga kuidas veel saab? Käib ringi, ütleb rohkem ei saa. Kuidas siis on? Mõtlen niimoodi. Järsku jälle suurevad kõrvuni ja paneb siis siledad siia, karvasid sinna. Siis paneb uued siia, panad sinna. Siis paneb nii õtsed. Ja mul tegi õtsed nälja, kui pani saag ja kampsun läksid ühte kohtule. Ühte. Kus on nimelt? Need, mis lapsel haiget teevad, nellevad siia, mis haiget need nellevad siia. Aga tal oli kapseli lukku vahel ja ikka ja nii see saagi kapseli lukku. Ma räägin, et nüüd oleks vaja, keel on juba palju vaata, nüüd oleks vaja magama minna, juba iline on. Isas sa räägid magama, nüüd on vaja mõtetada, mitte magama. Ja tõnne, nii meeldib mõtetada. Ja targemaks saab inimene mõeldes ja mõtestades. Mõeldes ja mõtestades. Ja te vastused küsimusele, miks? Miks? Lapsed vaeva nii kui miksi masin. Aga miksi mõte peab säilima elupäevade lõpul. Ja nüüd ma joonistan siia, ma kirjastasin selle ühe lehe ära. Selleks, et siia teha nüüd üks niisugune. Üks kõikmisuguse nähtuse või ütleme mingi fenomeeni võtame käsile. Et peab leidma tema kõik olulised karakteristikud. See järel, kas ekspertid abil või mõõtes või hinnates või loendades. Tuletame, kuidas moodi seis on, kõigi nende karakteristikud osas. Kui me nüüd ühendame need hindamispunktid, saame kujundi, mis iseloomustab, seis on selline. Aga kui me nüüd loome kujutlusega, kuidas peaks olema, peaks olema nii, siis vastuolu selle tegeliku ja vajaliku vahel, kui meil ei ole ükskõik, ongi probleem. Probleem on tunnetatud vastuolu tegeliku ja vajaliku vahel. Kui me ei tea, mis moodi on, või ei kujuta ette, kuidas peaks olema, või meil on ükskõik, probleemi pole. Probleem on alles siis ainult siis, kui me suudame, et vähemalt 3 kujundit tuua. Ja probleemi ei ole see küsimus, millele ei oska paugu pealt vastata või mingi raskuseks. Ei ole, kõik kohad on täis seda viga, mis on kultuurituse näitaja. Aga staatikas on nii, dünaamikas on teisiti. Kui me käsitleme haridus kui fenomeeni, pean vaatama, siin on
No, kõik hariduse komponendid, teadmised ja oskused ja arusaamine ja suhtumine ja hoiakud ja väärtused ja müüdid ja tabud ja. Aga kui me vaatame haridus kui ajalises järgmis olevate sündmuste järjepidevalt jada, kus iga etappi väljund peab sobima sisendiks järgmisele etappile ja kus selle väljund peab omakorda sobima järgmistesse protsessidesse. Ja see sama kooli gümnaasiumi lõpetaja peab sobima mitte ainult ülikooli, vaid peab sobima ka elama ühiskonnas ja kultuuris, peab sobima töötama, peab sobima rajama oma kodu ja perekonna, peab sobima kaitsma, kui vaja kasva relv käes kodu ja kodumaad. Ta peab sobima kõikides nendes protsessides, kus kodanik peab sobima, mitte ainult ülikooli oma. Siin on keegi, kes seda korraldab, ja peas on mingi kujutus. Kui see kogu on selle kujutuse asemel, no siis ei tule meile midagi. Ta peab kujutama ette mitte ainult seda, kuidas see protsess kulgeb, vaid kuhu see tulemus peab sobima. Siis, kui siin juba ei oska mitte midagi, siis vilja mõtlema hakata, kuhu ta nüüd sobib. Aga kui see on kultuuri funktsioon, kui kultuuris ei ole seda nõudmist, siis ei tule välja. Siis ei tule välja. Meil oli räägitud, ta peab minema kiiresti. Nii siis, probleemi nägemine ja probleemi... Seda erinevust ei saa kõrvaldada. Ei ole võimalik. Võimalik on kõrvada selle põhjuse. Miks ta tekis? Miks see vastuolu tekis? Aga me peame seda avastama, need põhjused. Siis peame sõnastama ja siis peab pelga avalikustama. Kui ei avasta, ei sõnasta ja ei avalikusta, siis ei ole välja vaateid. Kultuur peab eeldama seda, et sa tuvastad põhjuse. Ja... Tõtteada see sama, mida ma praegu rääkisin, on väga, väga vana teadmine. Vanas Roomas oli see juba. Ja teatavasti nad rääkisid nii lühidalt, nagu väeg sai. Ja niisugune teada on see Cicero kõne, eks ole? Ei, vabandust, Caesari kõne, eks ole? Tulin, nägin, võitsin. Kolm sõna, kogu kõne peetud. Siin senatis süüdi 3-5. Mis see tähendab? Kolm eeldust kõigepealt, nii siis, kui mingi eda oli, te peate avastama, miks see on tekinud. Teiseks pead ilusti leidma, siis sõnastama lühidalt, selgelt, täpselt, arusaadavalt. Mitte pikki ära, eks ole, millest keegi aru ei saa, 40 leekülge, vaid pool leekülge. Ja siis ka avalikustama. Miks avalikustama? Avalikustamisega kaastub sotsiaalne kontroll. Ja kui me enne rääkisin, et moraal on oma 60%, sotsiaalne kontroll 30%, mis jääb järele jääbki 10% ja see on see administratiivne kontroll. Kõik need politsei ja prokuratuuri ja kohus ja kõik need inspektuurid ja need kokku tekitavad circa 10%. Kui te vaatate nüüd, kuidas raha jaguneb, siis risti vastu mitte. Miks see nii on? Kultuuritu seda ka järgi. Kui ei pea vastutama selle eest, mis välja tuleb, öelge mulle üks põhjus, miks peaks olema haritud inimene. Ei pea. Aga pangem tähele, et haridus ei tee mitte midagi, teevad ikka inimesed, aga haritus, informeeritus ja kogemus, see koht toimib ja see koht tekib peas. Rääkida saame nendest. Vaja on seda, kui tekib. See koht nende ühtsus, haridus informeerid, see kogemus ühtsus tekib, siis võib õnnitleda, kui ei teki, noh siis ma ei tea, kaastunud tavale. Igatahes väga paha. Aga vaja on see, et seda kohta. Aga seda, et seda kui nüüd mõtlen. Ja nüüd, see sama mõtlemise kohta, ma igaks juhuks nimetan kiiresti mingil. Kõigepealt esimene asi, lapsed hakkavad kirjeldama. Kirjeldama. Mis see on kirjeldamine seda? Kirjeldamine on üsna raske asi inimese. Elupäevad lõpun on palju tädas kirjeldamisega. Aga see on, sealt hakkab pihta. Edasi nüüd, kui ta kirjeldab, siis korrastab. Systematiseerib. No näiteks pikkuse järgi või millegi järgi. Klassifitseerib. Edasi defineerib,
määratleb , eks ole , ja piiritleb , siis modelleerib , ekstrapoleerib , mudelite abil saame kätte probleemi . noh , põhjus , muidu ei leia põhjuseid kätte , me mõtleme mudelitega . tegelikkus on väljaspool . see , millest me räägime , see on väljaspool , meil peab peaaegu mudelid selle kohta , millest me täpselt räägime . järelikult on vaja nad siia pähe sokutada . siin on stereotüübid , siin on kujutlused endast , teistest inimestest enda ümber , kogu keskkonnast , kõigest , kõigest . ja kui need mudelid on ebaõiged , siis tuleb ju mõte ka ebaõige . või noh , väär , eksitav , mitte selgitav , vaid eksitav . aga kuidas need , kuidas tekib vajadus olla küllalt haritud , informeeritud ja kogenud ? kultuuriseostus , muud moodi ei teki , käsu peale ei teki . võime käskida praegu kui palju tahes , et sa ei tohi Riigikokku kandideerida , kui sa mitte midagi ei tea sellest , mida sa tegema pead . kui sa üldse ei kujuta ette , mida sa peaksid seal saavutama , ei kujuta ette , aga lased ennast panna mingisse nimekirja . kandideerid Riigikokku . võib ju seda rääkida , jäädagi rääkima , kandideerid ikka . ja kui ei ole häbi või ei ole häbi , siis ei saa seda , aga häbi on ainult kultuurifenomen . ja nüüd sellest asjast veel , et ma tahtsin öelda , et tegeldes kultuuriga on võimalik heal juhul saada kultuurikirjeldus , saada mõningaid siin linke siia sinna poole , ongi kõik . kultuuri omaette ei avane . tähendab see , mis meile tõesti juba põnevaks läheb meil , kui nüüd keegi omale pähe joonistab mingit mudelit , siis ma joonistaksin kolm rõngast , mis omavahel niimoodi põimuvad kõik , teeb ühisala ja sinna see ühise , üks on siis kultuur , teine on haridus , kolmas on teadus . kultuuri , hariduse ja teaduse ühtsuses , vaat see ühisala , vaat see muutub väärtuseks . kui mõni nendest kolmest on nüüd udu kogunud või ei tea ise ka , mis see tähendab , haridus on see , mida koolis antakse ja noh , siis ei saa , siis ei saa , tõtt-öelda kaotab ka kultuuri või teadus , ühesõnaga kõik langeb . Need kolm , kõik kolm peab hoidma tasemel . täna me keskendusime eeskätt kultuuriseostele , aga see noh , natuke ikkagi tegime siia kõike ikka hariduse juurde , rohkem teaduse juurde me kuigi palju ei jõudnud , mainin ainult seda , et teaduse objektiks , teadusliku uurimise objektiks on probleem , muud ei saa uurida . ja noh , näiteks no, , vabandust , ma küsin nüüd otseerivalt natuke , kas näiteks seda paberlehte selle pindala saaks mõõta ? ei saa . mõõta saaks pikkust laiust , raskust , lehe paksust , mõõta saaks kvantitatiivsed karakteristikud . ja need jutud , mis on , no see on testid mõõdavad midagi ja ei mõõda . Need võimaldavad koguda mingid andmed , mille põhjal saab anda hinnanguid . mõõta saab ainult kvantitatiivselt . et kui teaduses , noh , põrmugi ei jää , siis kultuur nagu , vajan ka kultuuriuuringuid , vajan haridusuuringuid , vajan teadusuuringuid , uuringuid igal alal . nii nagu ka vastav teadus . ja ikkagi nad kõik on kultuurifunktsioonid , haridus on kultuurifunktsioon , ka teadus on kultuurifunktsioon . teadus on kõlbeliste , kõlbelised väärtused on teadusliku uurimise aluseks , kui ei ole andmed , ei ole usaldatav . kui ei ole valiidsus , reliaalsus , täpsus , süsteemsus . kui andmetöötlus ei ole usaldatav , kui faktid , mis tuletatakse , ei ole usaldusväärsed , siis see ei ole teadus  ja ma ei taha seda ülikooli nime või seda , selle asutuse nime nimetada , kus noh , uuringuid ei ole . Ülikooliks seda mõtteid ei saa . Ülikool ongi teadusasutus , kus toimub ka õpe . mitte õppeasutus , kus tehakse küsitlusi . tänan tähelepanu eest , kõik . suur-suur , et see tuli nüüd kohe nii hästi . kellelgi on küsimusi ? meil oli niisugune kokkulepe , et siis pärast vaheaega hakkame kohe igast , ega ma veel ei jookse minema . ja nüüd on küsimuste aeg , arutelu tekitamise aeg .
palju? Kui on, jah, palju. Käis vahepeal läbi kaks mõistet, loovus ja looming. Mis seosed nende kahel asjal oma vahel on? Loovus on subjekti karakteristik. Loovus. Aga see tegevus ja selle tulemus on looming. Loominguline tegevus ja selle tegevuse tulemus on looming. Ehk siis loovus on laiem mõiste kui looming? Jah. Ja loovus on subjekti üks karakteristik. Loovus, ta on ka töökus, vaimsus ja igas. Mõni inimene ütleb, et on loominguline inimene näiteks või lausa, et ta on lihtsalt asja kui loovus, aga loomingut ei ole näiteks. Või keegi ei tea teised, et ta on loominguline inimene. No jah, aga vaata, ma kahtlen, et seda võib öelda, sest ega ei ole loominguks ainult mingisugune maalid või elindid või ma ei tea mingisugust. Loomik võib ilmneda igas elu hetkes, me rõhutasime seda, ka rõivalooming ja toidulooming. Ma tean näiteks ühte inimest, kes tegelikult ma tean rohkem kui mis, aga tean, kui ta midagi valmistab, mingi toidu, siit keele alla. Ja teise peab olla see, et samad asjad, noh, võib siia küllaks, aga rõõm on juba. Ja nüüd käsi, toit on tohutu looming ala. Ja see, kuidas moodi rõivastuda, mehed tavaliselt silma eriti ei paista selle aega, aga naised kuidagi mõtlevad ja mingid ime jooksul leiavad, mis sobib, mis ei sobi ja mis kohtu käib, mis ei käi. See on igal juhul alati looming. Aga rõivastumise puhul ma ütlen, et selle pesahariduse julge veel paar detaili. Nüüd kasi on. Kes nüüd mäletab, oma jõmsikaid see mäletab, mis ajal tekib inimesed see soov, et ise kriidisse panna. No topib oma lauskuksid pähe ja üks võikes, aga ise panna kriidiseks. Aga kui öelda, et mida sina ise, sina ei oska midagi, sina toivad sirgupist jalga, käed püsti, sakselge. Ja noh, paned üks ja kolm ja ühe minutiga ja viides ja soh, vastavad. Aga jätame selle vahele, kus ta ise tahab. Ja teate, mis juhtub, olete vaad tehnud. Suur tõruk ja suur poisseks ole, käid palju taguviku, ükskõik, ta ei saa ise riidisse. Keegi ei valmuta, kus ma siis saan. Ja see on nüüd nüüd piinlik välkeks ole. Suur maks juba ikka riidasse ei pane. Ta ei saa hakkama, ta on. Ja siis, noh, hakkab ise vajama, siis jääb midagi kindlasti üle. Ja esimeses klassis võimus tundis, noh, ta ei saa, tundi ei saa, sellepärast ei saa selleks saaks riidist lahti. Järgmise tundi ka ei saa, sest siis ei saa riidisse. Ja no nükkasid, see käib tale lihtsalt üle jõu, see asja. Kus põhjus on? Parases asjas. Aga mis päris naerma ajab on see, et selline, kui te mõtled nüüd, muidu ma pean ütlema, et just nüüd arvas. Ega ta teatrisse ka taljalt ei saa. Ja ta pean, et seal ei ole mõne. Liite ka, mis ei ole üleks selge mõne. Proovab ühte ja teiste kolmata, siis soht selgub, et olegi mõtled enam minna etetus juba olnud, see hakkab läbi saama. Kriietumise küsimine jääb terveks eluks. Olete näinud seda, kus laps tahab ise süüda. Noh, tema tahab, mis tahab süüma ja kõrva ja ükskõik, et põhiliselt põranda võib tõe. Aga tema tahab ise süüda. Aga tõeldeks, mida sina ei söö midagi, sina ei oska. Käed suu lahti nüüd vanema terviseks ja kassi terviseks. Ja mis juhtub süks lapsega? Terve elu on hädas, söömisega. Ta ei oska teha, ta ei oska või. Ta võib külm kappi kõrvale nälga suuda. Ja süks hädas on. See teed on kõik see pesahariduse komponente. Söömine, riietumine, muuseas ka pesemine. Ja mitte ainult nina otsa pesemine. Ega igast muude kohta teha. Kui see see sama esimesed kolme aasta jooksul ei kujune seda hariduseks. Terve elu edas. Miks ma praegu rõhutan seda, ega pesaharidusest väga palju lugenud midagi ei ole. Ja ma kutsusin kõiki omaette modelleerima, looma ilusti korralikult omale aru saama sellest, milles seisneb, kuidas saavutada, mis juhul õnnetused võivad juhtuda ja sõpjad tuttavatega arutada veel.
Vabandust, see vastus läks liiga pikaks hankajateks. Jääb siis kaks metafoori, et äkki kommenteerite seostate, et Olav Jaal on üks niisugune laul. Lambad on siin, lambad on seal, varvurad hääd, varvurad hääd. Ja siis saab igasugust edasi. Et see Eesti eluolumudeliga kommenteerida, et see on üks pilt, et see laul ja siis Eesti eluolumudel kuidagi äkki vaadata, kus on probleemid, mida uurida ja kuidas käituda. Ja siis teine laul on Tarmo Pihlapil on üks niisugune personaalivaliku laul, et ükskord kutsuti mind rolli, et ma mängiks rolli, et ma selles rolli siis ennast kehastaks. Kas see on ka tähtis elus? No, ei tõugi. Elu kulgeb meelda tegelikult rollides. Igal elu hetkel on mingis rollis. Praegu siin on, üks on niimoodi esineja rollis ja nii edasi kõik. Aga täna on olnud kõik paljudes rollides. Ja ka nüüd vaadakem seda asja, et seal on. Olla mingis rollis, juhul kui keegi on vastand rollis. Kui vastand rollis pole kedagi, no siis olla ei saa, võid mõtelda, aga olla, tegutseda ei saa. Ja mõtelda ka ennast saad ikkagi vastand rolli. Aga nüüd päris huvitav on see, et ma jätan need üges rolli tunnused käsitlemata ja võtame ühe ainsad, et ei, kuidas olla õnnelik? Võtta mõelda siia vähem. See on üks asja. Mõni jätab siin pole midagi erilist, teisele räägi partaal, aga ikka ei saa. Mõtab selleks, et olla õnnelik oma. Olla tuleb oma rollis, mitte teise rollis, või oma rollis. Aga selleks, et oma rollis õnnelik olla, tuleb teha kõik endast sõltuva, et see või need, kes on vastand rollis, saaksid olla oma rollis. Kui see õnnestub, siis olla õnnelik. Nii lihtne see on. Ja kõik need abielood, see tähendad ja kõik see. Sageli just nimelt sellest tingitud, et inimesed tahavad olla ise, tegid sa endaga, olid seda enda eest, mitte aga selle eest, et see, kes on vastand rollis, saaks olla oma rollis. Nii kui ta sellest tast aru ei saa, on aina aja küsimus, kuna kõik laguneb. Või üriteerne veel, et see teine lugu, teine laul, see Olav Jaal laul, et kommenteerimata, et ma küsin sinna siis nagu juurde, kas lambaid saab karjatada ja kas on mõte? Saab ikka karjatada küll. Aga kindel on see, et ei saa neid arendada. Ja arendada ei saa üldse mitte keegi mitte midagi ega kedagi. Aga nüüd, mis puutub lammastesse, siis see on päris hea metafoor. Sest need inimesed ka, kes siia oma peaga ei mõtle, lähevad igatahes selle oina järel, juht oina järel. Teevad seda, mida kästud, nii on kästud, siis kui kästud, seal kus kästud, sellest mis kästud, ainult siis kui kästud. See on päris juba asi. Ja kui terminiga öelda, siis see termin on konformsus. Mood näiteks on konformsuse ilming. Aga inimesed, kes oma peaga ei taha mõtelda, tahavad teha ainult nii nagu teised ees teevad, nagu teised teevad, nagu teiste moodi teevad. See on päris hirmus nähtus ühiskonnas. Ja kui nüüd vaadata sõgaamalt veel, siis konformsus on üks ühiskonna kinge. Aga seal on veel päris õudsed asja, on palju lemed asja, on võõrdumine ja võõrandumine. Võõrandumine on see, kus inimene teeb, tingutab, annab endast parimaks ole ja siis järsku see tulemus osutub tagajärjeks, pöördub tema enda vastu, muutub tale vannukaks jõuks. See on nüüd töö võõrandumise avastus. Teate, kes avastus? Avastus Karl Marx juba, see on töö võõrandumise. Ja Marx leidis sinu niimoodi, et miks see kas juhtub? Enda töölised oma tööga, süvendamise enda eksploateerimist see tõttu, et enda töö tulemus kui väärtus müüakse maha kallimalt, kui on see väärtus või tekib lisand väärtus. Ja see kujul koguneb ju kapitali omaniku, tootmisvahendite omaniku ehk kapitali valde ja kapitalisti kätteks. See tarbib ära tühis osa, aga enamiku paigutab ju tootmise tagasi. Ja niimoodi tööline oma tööga süvendamise enda eksploateerimist. Marx nimetas selle mehanist, selle nähtuse töö võõrandamise. Ja leidis nii, et ega siin mingit muud väljapääs ei ole, kui tootmisvahendite era omad tuleb asendada tootmisvahendite ühiskondliku omadiga. Ja sealt juba kasvas välja see sotsialistliku revolutsiooni idee. Vene sotsialistid leidsid, et Marxi jaoks peab ütlema, et tema ütles niimoodi, et see nähtus, see asi, on võimalik kapitalismi käimas staadiumis, imperialismi staadiumis.
No, minu silmad seda arvatavasti ei näe, aga siin näevad ka, et ma arvan, et selles suunas käsad lähevadki. Aga noh, kes see teab? Aga nüüd palju see aega võtab veel. Aga Vene sotsialism pühaanumine hakkas ajama, et mis te räägite, et mingit hakkame, teeme ära. No, mis välja tuli, teate kõik, sotsialismist tuli see, mis Venemaal oli, et nii toimus see, see pole mitte tunnused üldse, see oli tunnused ei olnud. Ikka päris metsikud asjad. Ja see natsionaalsotsialism Saksamaale ja Itaalias, ega see pole parem, et see on hullem veel. Ei, no hullem ei saanud olla. Kõik ja meie väga metsikud nähtused tekisid. Aga no, vahepeal oli suhteliselt sotsialistlik maa, oli nendeks Rootsi. Ja siin on veel mõningates maades on üks jagu. Seda, see ka kultuurifenomeen, et kui sa ikka tahad olla õnnelik, siis sa ei saa olla õnnelik, kui sinu kõrval on teised õnnetud. Ja rajada oma elu teiste õnnetusele ja looduse, kultuuri ja tervise arvel. Mitte tänu neile, vaid need arvel. See on kultuuritus. See on metsik tegu. Ja jällegi administratiivselt vahenditega seda keelata ei saa. Ta võid rääkida, kui tahad. Kui inimesed kultuuriseost ei ole, kui häbi ei ole, siis nad teevad edas. Mul on küsimus. Ja varun. Kultuur on nagu rahvusvaheliselt globaalne mõiste, aga kuidas võiksin ise loomustada rahvuskultuuri? Jah, no, see on see asi, et rahvuskultuur eristab inimesi nende kogemuse või üldistuse, üldistatud kogemuse pinnal, millest kujuneb juba, mille keskseks fenomeeniks on keel. Ja keel muidugi ei diferentseeri rahvuse ainult, sest üsna paljud rahvused räägivad samasugust keelt. Aga tähtis on see, et väärtused ja normid, müülid ja tabud on igas rahvuskultuuris oluliselt erinevad. Ja näiteks see sama väike eesti keel on ikkagi, kes vähegi tunneb üldse keel, see laksutab keelt eesti keele puhul. Eesti keel on imetlusväärselt ilus ja vägev selle poolest, et eesti keel on väga dialektiline. Eesti keeles on lihtne käsitleda funktsioneerimist, muutumist ja arengut. Ja näiteks see sama venelaste sutki, see on eesti keeles ööpäev, ja täpselt nüüd see öö ja päeva ühtsus. Ja nii on igasugustes puhkudel ka ühtsuse kategooria tuleb sisse ja kogu aeg on eesti keel on väga dialektiline. Areng on väga selgelt näha, inimene saab otse kohe aru, mida teistes keeltes on jahvalu. Jah, palun. Kuna see on, minu nimi on ikkagi juba praktik ja kuna küsisite seda, siis kui ma tulen täiendada, siis rahvuskultuur on seotud rahvusluse mõiste tekkimise ja kujunemisega. See on see Herderi järgse maailma ja valgustusaegse maailma ja modernse rahvusriigini jõudmise, see rahvusluse mõiste on seotud ka sellise poliitilise enesemääramisvõimega. Ehk siis, kui eestlased 19. sajandi alguses ja 19. sajandi keskeni olid nii-öelda rahvas, maarahvas, kes jagasid oma keelt, tavasid ja kultuuri, aga ei määratlenud ennast rahvusgruppiina, kellel oleks oma poliitiline esindatus, siis ei olnud ka neil selles mõttes rahvuskultuuri. Neil oli kombed, tavad, pärimuskultuur, aga nad ei olnud sellest teadlikud. Ja teadlikuseks saamine on seotud enese määramisõigusega ja see on kantist tulenev see nähtus. Ja see rahvuskultuur on selles mõttes alati poliitiline mõiste, et ta on seotud poliitilise representatsiooniga. Meil on meie rahvus, meie keel, meie kultuur ja meie riik. Jah, see mul ei ole lisada midagi, suuret, see on väga oluline täpsustus. Aga nüüd
kui hakata vaatama lausa millegi nüüd konkreetselt täita seda ja see on suur töö. Igatahes ma ei imestaks, kui see tuleb spetsiaalselt ükskord kõne olla. Ja see sama, no kõik see, mis ohustab praegu rahvuskultuuri, oleks vaja läbi võtta ja see ja teistpidi ka kõik, mis tugevdab, mis võimaldab hoida. Mida me peaksime ilusti teadvustama ja vaatama tänu, millele me suudame seda kõike hoida, mida lõhkuda ei tohi. Ja kuidas me suudame vabaneda sellest, mis ohustab ja kaiustab. Mina soovitan jagada koguni neljas. Igasugustes analüüsides number üks on kõik see, ükskõik, mis valdkonna võtaks. Kas või see rahvuskultuuri või mingi muu asja. Sõnastame kõigepealt ilust ära, mis on seal siis hästi. Mis on hästi? Ja ilusti lausamust valge kirja. Ja nüüd meetmed tänu, millele see on meil säilinud hästi või muutunud heaks ja kuidas seda hoida. Et ei lõhuks, et keegi ei ajaks sinna, mis on niimoodi sõrmi taha. Teiseks, mis on kehvasti? Jällegi põhjused, miks on kehvasti ja mida me peaksime tegema. Millal, kes, kuidas teeb, mis järjekorras teeb, selleks, et nendest põhjustest vabaneda, mis on kehvasti. Et läheks paremaks. Kolmandaks, mis on, aga mida ei tohiks olla. See tähendab, millest on vaja vabaneda. Ja mitte kunagi hiljem ei tea millal, vaid üsna kohe. See programmiliselt ja kiiresti. Ei tohi lasta sisse tekida sellist asju, mis on halvasti. Peid sul millest? Sul vabaneda. Siin ei saa maksa muuta. Vahti saama sellist. Ja neljandaks, mida ei ole, aga peaks olema. Järgikult tuleb luua. Nii siis, hoida, muuta, vabaneda, tekitada, luua. Ja need neli tasuks alati koos läbi vaadata ja siis hakkab selgus kujunema nii lammaste osas kui ka kõiges muus. Kas on veel küsimus? Ma mõtlen seal võimu ja vaimu probleemi kultuuris. Meil on kultuur parasas olla, siin on iga individil on oma kultuuri tahapõhi, eks ole. Ja see kokku sulamine on päris probleem. Neid mõisted on vähemalt neli tükki peaks ritta panema, siis on see kõigepealt adapteerumine, see on füüsilises mõttes kohandumine, nüüd on sotsialiseerumine, isiksuslikus mõttes ühildumine, nüüd on assimileerumine, see on teise kultuuri sisse, minemine niimoodi, et kaotad oma kultuuri ära, või lihtsalt läheb muutub teiseks. Ja Eino Liimets kunagi mulle ütles niimoodi, et kui sa tahad lugeda ikka väga ilusat eesti keelt, siis loe Nikolai Baturin luuletus. Aga ja siis on see neljas asi on integreerumine. See tähendab, et säilitad oma kultuuri ja siis näed teise sisse. Ja siin vahepeal on ju niisugused päris hirmus olek. Ja see on marginaalsus. See, kus sa mingisse endisse enam ei kuulu ja uude veel ei kuulu. Ei istu ühe tooli peale, aga teise peale võid põranda. See on ebamugavaks. Siis hakkad süüdistama kõiki, siin on kõik teised süüdis. See on ige ja siis marginaalne inimene käitub ettearvamatult väga halvasti. Ja kui me vaatame siin Eestis ka ju need inimesi, kes oma kultuuri juhul sinna enam ei kuulu, aga Eesti juhul veel ei kuulu. Need ei kuulu kuhugi. Marginaalsed inimesed. Ja selleks, et aru saada, miks nad niimoodi käituvad, siis kui seda marginaalsus mõistet ei ole, kui ei tea seda mehanismi ennast, siis ei saa aru ka nende käitumist. Järelikult oleks vaja võtta meetmete süsteem selleks, et aidata inimestel fikseeruda. Vene keeles oleks see sõna apredilitsa. Ennast määratleda. Kui nad kuuluvad Eesti juurde, siis nad peaksid määratlema enne. Siis peab istutama puu, siis peab Mõnge ridva muretsema, siis peab paadima. Siis peab terve rida niiks lihtsaid asju, millega määratled ennast kuuluma. Eile õhtul, ma ei tea, kas te vaatasite seda
ma juhtusin maalt nägema, üks tüdruk intervjueeris seda Ossinovskit. Viimane küsimus oli, et aga kui oleks vaja võtta püssi, kas see läheks kaitsma Eesti riiki? Ta ei mõtnud ühte sekundit, ütles muidugi. Ma arvan, et Ossinovskil määratlemid ennast, aga ta ei moodust enamust. Ma ei mõtlenud niivõrd rahvuskultuuri, ma mõtlesin just seda alates sellest pesakultuurist ja aluskultuurist ja need arengud on inimestel erinevad ja siis mingil ajal tekib võimuvajadus ja see... Muidugi, seal on nüüd, kui minna nüüd sügavale veel, siis ongi asi selles, et kas inimene, kes kõik väikides on eesmärkis eneses, või inimene on põhimõtteliselt vahend mingite teiste eesmärkide saavutamiseks. Näiteks eesmärgiks on eelarve tasakaalu või majandus. Võimu ja võimu. Aga kui jälle, ja mis on primaarne see juures? Ma olen sügavalt teendunud, et primaarne on vaimsus kultuur. Kultuur on primaarne. Mitte materiaali. Ja kui täpsemalt on, täpsemalt öelda, materiaalse ja mitte materiaalse ühtsus toimub, mitte üks või teine. Kui nende tasakaal läheb käest ära, nii nagu näiteks õigus on stabiliseeriv jõud ühiskonnas ja poliitika on labiliseeriv jõud. Stabiliseeriva ja labiliseeriva tasakaal on see, mis rahuldab, mitte üks või teine. Majandusliku ja sotsiaalse tasakaal. Võimu ja vaimu tasakaal. Tasakaalu mõiste tuleb sisse tuua, vastasel juhul on kõik sassis. Aru ei saa, rääkida võib, aga aru ei saa. Ja ma olen põhkus selle rahvuskultuuri siis, et prooviks sellele ka veel korra arutleda. Rahvuskultuur, räägime rahvusriigist, räägime Eesti riigist. Riigil on valitsus, täidesaate võib. Täidesaate võimu esindajad on just kui nagu rahva esindajad. Nad on eeskujus rahvale. Ja siis need eeskujud jagelevad näiteks rahva ajas. Kuidas see mõjutab? Kus te selle eeskuju nüüd võtsite? Ma arvan, et nad iialesti ka. Natukes nagu provotseerivad, aga ütleb, et täis on selline mõte. Aga selge, et täis on eeskujud, et kus tähtsime oleks. No ma pean ütlema nüüd, et provokatsioonile sellele ei arva. Aga tähendab, nagu võiksid olla eeskujud. Võiksid olla ja peaksid olema. Ja muidugi ikkagi ega ju... Demokraatia ei ole see, kus keegi ei saa mitte midagi aru, siis demokraatia ikka on kultuurifunktsioon. Väljaspool kultuurdemokraatiat ei saa olla. See tähendab, et inimestel peaks olema au, väärikus, ausus, õiglus ja haritus ja involveeritus. Ühesõnagi inimesed ei tohi mängida rolli, et ma olen kandidaat. See on täiesti väärikus tegu. Aga kui samasugust hulgast nüüd tuleb keegi, siis igasugus ministriks arendab, siis see on päris hirmus. Aga äda ei ole mitte ainult selles, et keegi seal lasi ennast mingisse nimekirja kanda. Äda on selles, et elanikkonnast valdav enamik ei saa üldse aru, mis oli. Rahva haridus puudub. Kui me siin enne rääkisime haridusest, siis me ei rääkinud ju laste koolis käimisest. Me rääkisime inimese haridusest, kõikides elu etapidest. Haridus on läbiva tähendusega. Igas elu eas, juba sünni eelsest teast teab. Kui keegi kellegi kukeldada ja vaadata, siis võib-olla näiteks vaatate Jaan Valsiner. Jaan Valsiner, Tartu Ülikooli psühholoogia lõpetanud, kes lapse psühholoogiaga hakkas tegelema juba üliõpilase eas, siis putkas läbi Rootsi Ameerika Ühendriikidesse ja praegu seal on maailma üks nimekamid läbi psühholoog. Kus oli nõukogude ajal, jah. Ta tuleb mõnde mais, 6. mail on ta peab loengu. Aha, kus kohal on? Tallinna Ülikoolis 17.30-17.00. Mis päev see oli? 6. mail. 6. mail, suurelt, jah. See on muusika konverents, muide. Kui teil oleks aega, siis ma räägin, ma olin sel ajal ülikult, Tartu ülikult. Jaan oli silmapaistev üliõpilane. Sotsioloogia ringis oli niisugune korrut, et kes teeb suurepärase ettekande, väga ilus ettekande ringikoosuks, see saab õiguse
kui ma terikuks kuhugi mõnda teise ülikooli, et seal oma ettekanne ka esitada ja saad looge ala. Jaan tegin niisuguks ettekand, et kõik plaksutasid püsti seistas. Ja muidugi sai ta siis komandeeringu ütlema. Jaan vaatas kaardi peab, kus on kõige kaugem, kui ütles Dushanbes. Ja tuled tagasi. Noh, mitu päeva pärast teda, kui oli komandeering aeg läbi, et kirjutab mitsi, ütleb, et ma palun lugeda minu komandeeringu, see viibimine, minu viibimine põhjendatuks. Nii delikaatselt räägin, kui ma ei teinud välja. Ja nii, noh, läks kuu aega mööda ja hän tuleb uuesti, ütleb, et ta tahaks veel ühte komandeeringut Dushanbes. Aga mitte midagi esileta, noh. Isakas ilmine ei küsi ka. Kujuta ette, abielus ja vürsti tütrega. Ja nii see on kahe meetrine peaaegu. Ja see naine oli tal natuke üles üksi rima. See ei armastas Jaani nii väga, et Jaan ei tohtinud midagi ise teha. Kinga vahele ei tohtinud süüa. Vürstid läbi rootsi üle. Aga Jaan tegi üks, et mõttes nii ülipõlne ehvasin. Mõttes välja sellise eksperiment. Pöördus nende emade poole, kes last ootasid ja siis palus, et kuulasid ühte plaati. Ostis mingi pakki plaati ja jagas nende. Aga ülikooli füüsikad teaduskossa olid mingid töövajad, vanameelseks võtsilised, kes tegid igas asjaks. Üksepad. Palus, et need konstrueeriksid sellise luti, mille sisse keeb andur. Ja siis ühendati sellise kirjutajaga ja nüüd selle päeval sündinud lastet, pandi see plaat mängima. Sohti mis ilmnes. Need, kelle emad olid kuulanud seda plaati, hakkasid lutsima. Teid see välja. Üliõppeline valsinöör tegi järjelduse ja see oli esimest korda maailmas, et lapsed õppivad embrionaalses faasis. Tervel maailmal oli suu lahti. Aga nüüd hiljem on seda katset tehtud igasugused. Nüüd on niimoodi, et näiteks sellel päeval sündinud lapsed, seal kõik kellegi on teinud seal kuid suus, eks ole, anduriga. Ja siis tuleb näiteks ühe lapse isa tuleb sinna ruumi, hakkab rääkima. Tema laps hakkab lutsima, teised ei teilt see välja. Ja laps tunneb isa jälle ära. Ja nõnda edasi, nüüd on juba... Ja selgub, et noh, kui ikka näiteks ema on väga mures ja noh, ei tea, mis edasi saab. Siis on ikka kõige lapse psüühika on, see on tõsiselt häiritud. Labiilsus ja neuroosid ja igast asjad on kellegi tekinud. See on see, et toime on fundamentaalne. Seda maksa olete. Tähendab, ikkagi kui minu asi oleks, siis mina kutsuksin lapsed kooli. Nüüd võib naeru kohta, eks ole. Ikka üks vähemalt üks kaks nädalat enne kurjali kirja saatmist. See on väga tähtis. Ja see on oluline. Aga aeg läheb ja inimesed muutuvad natuke targemaks. Mitte ainult rumalamaks. Osa läheb rumalamaks, aga paljud ikka peaks minema targemaks. See tähendab, mõtlevad. Ja jällegi ikkagi igasõnes. Kedagi ei saa kohustada. See on jälle kultuuri funktsioon. Kui kultuuris kujunud niisugune arusaamine, niisugune, mis teeb, see muutub enesest, mis teeb, oleks see arukad inimesed käitud. Siis hakkab nii käitud. Nüüd ei hakka. Aga haritlastel on selles kõiges ikkagi mitte ainult õigus, vaid see on ka, ma arvan, rahvuslik kohustus. Ja selle kohustusele kaasneb vastutus. Ja kui haritlaskond reedab oma rahva, siis see on päris metsik tegu. Tänan teid tähelepanu, soovin kõigile igas viidusest võttud ja sinna suve jätku.